Aruba, awe nos ta kina na Williamsport y e tabata un victoria pa nos pasobra Aruba a gana contra di Canada. Aruba sali victorioso, anto esey ke men cu nos ta sigui avansa mañan. Mañan nos tin e wega contra di Japon cu tambe ta un teamnan bastante duro, pero cu nos muchanan awe demostrando cu nan por. Batman a cuminsa los. E wega di mañan mi ta wak ta bay ta un wega basta duro y basta tight. Pero nos tin conversa cu un dje mayornan cu ta Curtis Fraser. Curtis, conta nos, con con bo wak e wega di awe? E wega bay bon en fin, pero Aruba ta consi pa start un tiki slow. Anto esey nos ta mira awe. E coachnan ta trahando cu muchanan un par di mental practices, nos ta papia cu nan un par di diferente strategia pa nan start un tiki mas lihe. Anto bo ta mira ku tòg nan ta bes ta start un piki tiki mas lihé ke otro weganan, pero mayan kontra Hapon nos mester bin clean, nos mester bin hopi clean, komemento di sushi ta bai tin, dus e ora nos mester kuminsá duru for e promé inning. Pa lokual ke ta bateo dje muchanan na e komiensonan di e weganan anterior e tabata un tiki manera slow, awe e muchanan manera lòs op mas. Sí, p'esei me. Manera mi bisa nos a cuminsa nos a custumbra di cuminsa un tiki slow esey esey nos Aruba ta conoci pa esey pero nos trahando duro cu e muchanan pa poco poco nan cuminsa un tiki mas lihe un tiki mas trempan dus awe nos a mira esey e ta dunando fruta coach staff trahando hopi duro riba esey anto ta di elogia di nan tambe dus mayan ma coaches ban traha cu nan mayan nan cuminsa di prome inning. Picheo a hunga un rol grandi na cuminsamento a ta un tiki stroef pero nan sa di a bin bek tira strike. Y nos son a defensa y esey ta importante pa nos. Riba raca ta bia cu e manager Max Arends sali papia cu e pitching. Mi ta asumi cu e ta bisa nan pa boso relax, guys aki nan boso trapia cu aki, ban take it easy, hala un tiki rosea. Bo ta wak cu manera bisa nan esey, tur tur cos ta pone reset button cada rato. No, sigur, wak. E coaching staff esey ta nan trabou, paso op gegeven moment e muchanan por ta cay den un parti di panico cu nan ta bira wak un caminda pa nan por wak un solucion. Dus e coach su trabou ta pa calma e muchanan, pensa un tiki pa nan y pone nan den e posicionnan corecto pa nan por ehecuta. Hopi biaha e muchanan ta pensa pero nan por cay den un situacion of den un modo di paniek cu tin biaha nan por vries. Dus abo como coach ta bay ta nan brain y nan wowonan pa corda nan kico nan tin cu haci. Dus una bes ku bo hasi esei, e muchanan un tiki mas relax i guta e hugadanan. Esei tabata Eugène Kingsale, un dje mayornan di lokal ku ta Prins Kingsale ku ta den e team Aruba aki na Williamsport. Pero mañan nos tin un otro sita full e gang di Aruba ku a bin, mama, tata, primo, tanta, omo, tur ku a bin pa asina support e muchanan. Mañan nos tin un otro cita akinan na Williamsport na Pennsylvania pa si mi no trata 5 or 5 hunga contra Japon. Dus akinan 5 or sigur sigur 24 or lo bay ta ahí claba pa asina nos ta naba tur e detayesnan di con e wega ta bayendo y con e wega ta caba. Mi ta 100% sigur cu nos sali victorioso esaki. No sigur sigur mañan ta chopsticks chopsticks riba nan. Dus manera cu mi a tende di Fraser pa tende di Eugene ta mañan anochi ta sushi nos ta bay come y nos ta sigui bay dilanti dje nan pa te final.